Koktuma Dolai Hankoni Bisingo Khobjaknai Salema Ardi Blockni Modotisa Gami Takuk Bodu Chandra Deb Borma bai Shephali Deb Bormani Nokhung Busa Khoroknai Hastewa Samung Tangnani Shepkare Engai Takuk Bodu Charan Deb Borma Thangnai Bisiwono Asam Hastewa Thangai Samung Khaiye Ajioi Nokhungni Lokorokno Bihigno Deb Busa Khorokni no Charinani Khandinani Tai nok nukhungno sikangrit langnani nei khatungi thangja jamani phiaba sabosi thangnai mas tanni yagulo haktoro lockdown ung thangano samung humung kamai thangana nei boi hai samung humung ma khaya ung tongma haino takhok bodu charan deborma ba haino asam hasyo thangaibo phaibo manliya samungbo khai manliya rangkhok poisa bo rohai manliya nukhungo tabok nukhungni lokorok basamak nei tei Kalangi Tangjak Bihik Saichungno Chikon Tia Nogo Garing Hake Basa Khorok Nyotyi Waisa Machao Maisa Machaya Basaboti Rok Ukhuimat Thumarok no Saikanarika Salemani Chini Kok Tripurani Koktuma Thumnai Sushila Deb Bormano Barewa Thamani Botabu Phaimaya Chinogo Marung Goroi Mai Musaya Jeremang Phajamojaga Hingai Chalo Phajamojaga Hingai Dedino Mochaya tongo phajarok mochakana mochaya o sarerago mangni mai mochaya kablayo moso berma bukuro lamo se khosetua kono buni kalaimani amu jumui songoi japhe rang puisa bukuro kebo sobanai bukuro kaisa bano chubai ne kuro ana chaijung mochaya mani ya khama tong Thangnai talni sikang kok tripurani phaising tei amchaini gri chugya nukhungni lokorok no mairong maikha bagai mairong maikha ya pharmani afro chimino bokhok sepali deb borma mairong maikha kisisa manjamani yagulo haphang eba loko adong eba hoda dofani phasingti bono mungsafano chuba jagya abagai waisamachawo waisamacha ekhe okbukja thuima tongmani koktuma saikhanari kya kok tripurano Borok aja coba nerok, lockdown je sigang coba ner banyak coba nerok si jonga dua, marung kita coba masa jaga jonga pro, kita masa punang, kita tahu kan coba ner kuroi, masali ya marung kuroi, nang pusat kuroi hingga pai sini yang pusuk pai jalan jong, kosong aja tong lagi tunggu. Binti ada berma, numpu porisha. Bukla saporisa. Sekolah poriwa. Hingga din boy roga to. Boy kuroi. Hingga nin baba khai tabuk bayre wa. Norong mai rog da musa. Musa ya. Nong nogo mui rog da to. O ong tong jorani lockdown ni jorao bukhok sephali no bahaino mairong maikha chubalai palkhe hodani lokorok chubalai haya kheba haphangni phaising tupano obhai nukhongrok no naikole chuba jakha heke nukhong chugyarok chuknai haini hai tiprasarok mai machaya basabutini chari mania nei kotok soroi bithichai thimani patimorok angla khaima tongjago joto sinai nuknai rok salemani chimichini koktuma thumui rohornai Sushila Debormani Rohja Koktuma Kok Tripura